Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar bái ókkol, ekkán kissá onorár muntu hoibolla sair. Kissá óilde añárar ma Ummul Muminin Aisha radiyallahu anhar kissá. Kissá yián kiyólla hoóidde yián hoiyúm. Kissá óilde Aisha radiyallahu anhaye hoóidde kissá yián Buhári Muslimor maze asé de kissá, banaiya kissá no. Aisha radiyallahu anhaye hoódde, جاءتني امرأة معها ابنتان تسألني، فلم تجد عندي غير تمرة واحدة. Aisha radiyallahu anhaye hoódde, جاءتني امرأة. Uggwá maiyafua añár hañsé aiccé, Aisha radiyallahu anhaye hoódde, جاءتني امرأة معها ابنتان تسألني فلم تجد عندي غير تمرة واحدة. Uggwá maiyafua añár hañsé aiccé, añáttu magibolla aiccé de kessú háibolla tará. Añár hañsé uggwá tomora baade ar kessú nái. Subhanallah. Baitun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha, bint Siddiq, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhur zerfua, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bou, Ummul Muminin, hoto boro maincór zi, hoto boro maincór bou, uggwá bóle tomora asé de góror maze. Ya Allah, ó báiyain bóinain ókkol, añáráttu góror maze hodún ciz asé, Allaré hodún nemotor juab añáráttu diya foribó Allah. Hodún nemotor juab añáráttu diya foribó, hísab gorí táikko báiyain. Yar baade Aisha radiyallahu anhaye hoódde, añáttu zettú maiggé kessú dibolla nái, فأعطيتها. Aññí tomora uwá hár di, beçi uwáre di. Ibáye ki goijjé, فقسمتها بين ابنتيها. E maiyafua ibáye ki goijjé, tomora ibáre, ibár zerfua duní zonore barak gorí, ekzonore eddok eddok di. ثم قامت فخرجت. Yar baade añár góttu neeriyaré giyé goi. Aisha radiyallahu anhattú bicí taajub laiggé yián. Bicí taajub lage de hotá no né? Góror maze awalan kessú nái, sániyan beçi ibáttu yó búk laiggé, ibáttu duwá gura gura maiyafua asé. E duní uwáre e cúana házor ibá barak gorí di félaiyé, yar baade neeri giyé goi. Te Aisha radiyallahu anha bicí taajub ói baade, e taajubor maze, tunor maze, فدخل النبي صلى الله عليه وسلم فحدثته. Rosul sallallahu alaihi wasallam aiccé, Allar nobire hoódde, ya Rasulallah, hoódde endilla endilla, uggwá beçi aiccé, íbar fua, duwá maiyafua, háibolla kessú nái de bóle, añáttu magitó aiccé, aññí dibolla kessú no fai, uggwá házur faiyé, házur uggwá diyí, tará duní zone barak sarak gorí aré fuain duní uwáre di félaiyé, íbaye kessú no há. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, فقال النبي صلى الله عليه وسلم, ar Rosul honnúa, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين, ze Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Allaye rahmot banai diyé añárar hañsé. E Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, من يلي من هذه البنات شيئا فأحسن إليهن كن له سترا من النار. Ze honó uggwá manúicoré Allaye e maiyafuain diyé, e maiyafuain inore, zerfuain diyé, maiyafuain inore zodi dhoóñr goijjé de óile, adob cíkaiyé de óile, akhlak cíkaiyé de óile, boro goijjé de óile, biya diyé de, e maiyafuain in hoódde hítaralla buli ar ki bonibó? Jahannamot golonottún de asé dhebal boni zaibói, sitir boni zaibói. Jahannamottún ósi félaibo Allah tabaraka wa taala hínor borkot. Tóile báiyain, hádis ibár maze eddúr zani faridde Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror maze kessú no accíl háibolla. 2 mac, 1 mac fúrai zaito goi, góror maze oinno zalito. E Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror maze faní ade tomar tákito de, alaihis salatu wassalam. Yar baade e maiyafua ibáye nizor zerfuain dunore rahám goijjé de uwá no háiyaré. Yián ekkán de asé, hondilla rahám ossó, nizor maa bafottú fuain sáindolla. Fúañre fúañre Nabiyur Rahma ki hoór, ze honó kiyóttu héndilla maiyafuain tákile, inore zodi torbiyot diyaré boro goijjé de óile, Allah tabaraka wa taala e manúic ibáre hínor zoriya jahannamottú basaibó. Ó báiyain, kissá yián kiyólla hoiyí de, hodún hoziya górottún aái foóñiccé goi, góror maze háibolla kessú no fadde. E bosór wokto ibár maze manúic ókkol zettót maze niyoli no farer, ikká ikká zai no farer, manúic ókkolor hálot bedic óiye, beggúnottú sobor gorá foribó. Maa bafottú sobor gorá foribó, fuain sáindottú sobor gorá foribó, beçiaindottú sobor gorá foribó. góror mazé kessú ekká tolobat aní no faredde óile, hajot aní no faredde óile, onoráttu sobor gorá no foribó né? Allar nobir zomanar mazé, Allar nobir góror mazé kessú no accíl bóliyaré, héndilla sóhi sábet añárar muúntu aiccé dé óile, añára muúmin ókkol añáráttu sobor gorá no foribó né báiyain? Yárbaade zaré Allah tabaraka wa taala e góror mazé foóñsai diyé, ítararé hábonottún onorá bokíli no goijjó, ítararé falonnánoré bór no goijjó. Allah tabaraka wa taalaye inor zoriya añáráre jahannamottú basaibó. Ar e bosór maa bafe zodi bábi naindé, ziín góror murubbi asé, ítara kessú onoráre kini di no faredde óile, idor uáin kini di no faredde óile, ekkána sobor goijjó. Kiyólla, hálot beggúnor gúne dhilla onorá dekór. Eçé gorib tuan gorib dhilla ói giyói. Niyoliyaré kessú aní no farer, ham gorí no farer, hamai no farer. Hétolla ekkána gorí sobor goijjó. Allaye beggúnoré toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.